Чи малтанах хӑв пурӑнакан вырӑна юратмалла. Ун чухне илемлӗ те, хӑтлӑ та пулӗ. Ҫакна Шупашкарти 9-мӗш пилӗкҫуллӑх урамӗнче пурӑнакансем ҫирӗплетеҫҫӗ. Хӑйсен пуҫарӑвне патшалӑх укҫипе ҫирӗплетсе вӗсем ҫуртсен таврашне илемлетеҫҫӗ. Урамра ӑмӑр та тӗксӗм пулнӑ май юсавсӑр ҫурт картишӗсем уйрӑмах куҫа тӑрӑнаҫҫӗ. Машинӑсем сирпӗтсе хӑвараҫҫӗ, вӑй лапамӗсенче шыв пуҫтарӑнса тӑрать. Ҫак ҫитменлӗхсене мӗнле пӗтермеллине Шупашкарти Ленин районӗнчи ҫамрӑксен территори хӑйтытӑмлӑхӗн хастарӗсем пӗлеҫҫӗ. Ҫамрӑксен хӑйтытӑмлӑх пӗрлешӗвӗ Ленин районӗнчи 22 ҫурта пӗрлештерет. Чи малтанах хӑв пурӑнакан ҫурта, урама, унтан хулана юратмалла, тет хӑйтытӑмлӑх пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Лидия Сидорова. Кунта пурӑнакансем ҫак шухӑша тӗпе хураҫҫӗ те. Ҫӳп-ҫап выртни курӑнмасть, транспорт газонсене таптамасть. Анчах ҫынсем хӑйсен вӑйӗпе ҫеҫ хӑтлӑх кӗртме пултараймаҫҫӗ. Вӗсем республика ертӳҫисем пулӑшасса, картишсене юсама укҫа-тенкӗ малашне те уйӑрасса шанаҫҫӗ. Кун пек программӑсене хутшӑнса ҫамрӑксем хӑйтытӑмлӑх пӗрлешӗвӗ хӑш-пӗр картише юсама май тупнӑ ӗнтӗ. Халӗ вара 9-мӗш пилӗкҫуллӑх урамӗнчи 24-мӗш ҫурта тӗслӗхлӗ ҫурт тӑвасшӑн. Ҫулла ҫурт умӗнче пысӑк клумба ешерет-мӗн. Кӗрхи чечексем халӗ те пур-ха кунта. Вӗсене ҫынсем дачӑсенчен куҫарса килеҫҫӗ, ятарласа ҫитӗнтереҫҫӗ. Ҫак клумбӑна илемлӗ карта тытса ҫавӑрасшӑн, тротуарсене ҫӗнетесшӗн. Картишӗнчи ҫутӑ хунарӗсене те улӑштарма вӑхӑт ҫитнӗ. Ҫакна халӑхпа пуҫтарӑнса сӳтсе явнӑ ӗнтӗ. Мӗн чухлӗ укҫа-тенкӗ кирлине шутласа проект та хатӗрленӗ. Халӗ ӑна Шупашкарти Ленин район администрацине тӑратнӑ. Ҫитес ҫул республика хула бюджетӗнче картишсене юсама укҫа уйӑрса хӑйсен ӗмӗтне пурнӑҫласса шанаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Богдана Дойникова, Валерий Резюков.